Фыццӕгӕм май Советон Цӕдисы адӕмтӕ нысан кодтой, куыд дунейы фӕллойгӕнӕг адӕмты иудзинады бон, афтӕ. Уӕрӕсейы ацы бӕрӕгбон ӕппӕты фыццаг банысан кодтой 1190 азы. Уӕд заводтӕ ӕмӕ фабрикты кусджытӕ демонстрациты цыдысты сӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй, фӕлӕ бӕрӕгбон уӕрӕхӕй нысан цыди советон дуджы. Цӕдисы ныппырхимӕ бӕрӕгбонӕн аивтой йӕ ном дӕр ӕмӕ схуыдтой уалдзӕг ӕмӕ куысты бӕрӕгбон. Ацы бӕрӕгбон советон рӕстӕджы Ирыстоны дӕр нысан кодтой уӕрӕхӕй. Сӕйраг фӕзуаты уагъд цыдысты кусджыты демонстрацитӕ, хайад сӕ истой заводты ӕмӕ фабрикты кусджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, студенттӕ. Ӕмӕ кӕд ацы бӕрӕгбон афтӕ уӕрӕхӕй нал нысан кӕнынц, уӕддӕр ӕй адӕм нӕ рох кӕнынц. Уалдзӕг ӕмӕ фӕллойгӕнджыты бон кӕд раздӕрау нал нысан кӕнӕм, уӕддӕр цалдӕр боны сты ӕнцойбонтӕ, ӕмӕ уый та уӕлдай ӕхсызгон у нӕ фӕллойгӕнӕг ӕмбӕстӕгтӕн. Цхинвалы фӕллойгӕнджытӕ сты Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты райрӕзты бындур, банысан кодта горӕты сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромӕ уалдзӕджы ӕмӕ куысты бӕрӕгбоны цытӕн йӕ арфӕйы. Зынаргъ цхинвайлӕгтӕ, бар мын раттут ӕмӕ мын раарфӕ кӕнон уе стыр куыст ӕмӕ профессионализмӕн. Нӕ кусджытӕ сты столицӕйы райрӕзты бындур, ныфс мӕ ис ӕмӕ уӕ иумиаг архӕйдтыты фӕрцы Цхинвал фидӕны дидин калдзӕн. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕтдунеон фӕллойгӕнӕг адӕмы иу кӕныны бон у куыд ӕхсӕнадӕмон фӕлтӕрты иудзинад. Майы бӕрӕгбон та адӕмӕн сты уарзон. Ацы бӕрӕгбоны горӕты адӕм дӕр ацӕуынц хъӕутӕм, сӕ нидӕнуӕттӕм ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй фервитынц. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджыты ацы бӕрӕгбонтӕ уӕрӕхӕй нысан нал цӕуынц нӕ республикӕйы, уымӕн ӕмӕ фыццаг уыд коронавирусы пандеми, ныр та Уӕрӕсе Украинӕйы сӕрмагонд операци кӕй уадзы, уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ нӕ цӕрджытӕн ацы бӕрӕгбон у уарзон. Уагътой-иу алыхуызон концерттӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбонмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд хистӕр фӕлтӕр, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, абон нӕ фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр нӕ зонынц фыццӕгӕм майы бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Бирӕтӕ та зонынц ӕрмӕстдӕр хистӕрты ныхӕстӕй. Гаглойты Каринӕ, Цоциты Марианна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.